اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى، يا ذا الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، وليكتب بينكم كاتب بالعدل، ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا، فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل، واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله. ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا، إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. Jawmiraawo wi'i: "Wattaqu yawman turja'una fihi." En jangino ka ko? Ya ayyuhal ladina amanu, yaa ɓe kanyum en nuɗɗinɓe. Idha tadayantum, Nde tawi on kuudan, ta'amaltum, on kuuday, bidaynin, nyamaande. Ka salamin, bana salam ni, wa qardin, e ramce. Ila ajalin, faago e ajal, musamman, innaangal, ma'lumin, anndaangal, faktubuhu, mbinde ngal. Jawmu tafsiru wi, ko waɗi ɓe windata kam, istithaqan, ngam holɗinki, wa daf'an, e duñuki, linnizaa'i, fooɗotirki. To haa huunde windaama, to on majji, on luuri, a yi on wartan dow bindol man. Amma to windaaka, on heɓtataa moy on mari goonga. O wi'a haqqe maako on kaza haa waane. Kanko bo o wi'a kay waɗay kaza man. Amma to on windino, sey on lorta dow bindol. Joomiraawo wi, "Wal yaktub kitaaba dayni baynakum katibun." Katibun, bindoowo, windiroowo, bil adli, be adilaaku, waato bil haqqi, nyamaande. Wal yaktub, yo o winda, kitaaba, ɗerewol, ad-dayni, nyamaande, baynakum, hakkunde mooɗon. O windira bil adli, adilaaku, bil haqqi, be goonga, fi kitabati, haa bindol maako. Wala yazidu, to o ɓesda, fil mali, jawdi, wal ajali, e ajal. Wala yanqusu, to o naqqisa bo. Ta o ɓesda, ta o usta. O winda banno ɓe fitiri mo man. Joomiraawo wi, katibun, bindoowo, wala ya'ba, to haɗita, yamtani, to o haɗita, min an yaktuba, no o winda, idha du'iya, to o noddaama, ilayhi, haa faago winduki man. Bindoowo bo o annda lalle Allah on ɓurni mo be waawugo bindi ɗo. Ngam na jannga bindi, o waawa maana maaji, o foti o fassirana himɓe, na kanjum tan woni janngirde man. Kanjum waɗi moodiɓɓe hadis, ko ndey sey to ɓe wallinani haala bindol ma musamman baabuwol. Ngam moodiɓɓe yottiiɓe haaje kam, a waawi waato janngugo, a waawi fassirgo, kala ko ɓe ƴownani ma fuu a anndi maana man. To haa maɓɓe ka na a moodibbo. Ɓaawo ɓe jarribi ma, a anndi ko haandi moodibbo annda pat, sey ɓe waddana ma ɗerewol bo ɓe wi'a bisimilla windu. To a windi bindi man ɗo wooɗi, ngam ɓe fitan no goɗɗo windirta man. Jotta aksar fuu enen kam, bindi man ma fini tawi on. Ɓe ɗon winda, yimɓe anndaa ka'ida bindol man. Doole on bindirgol ngol a windata ɗo kam wonan nder newre junngo ma, nder junngo ɓe windirta. Ndaa haa fuɗɗata, ndaa haa ɗi haaɗata. Nden a accan babal haa dow, a accan babal haa les. To woodi lahiqu, janɗe ɗon, a hewtina ɗe haa dow, a tokkita daga dow bo, to heewi haa a wara a tasna ɗerewol. Nden a accata bindol may banni, sey a winda sahha haa les man, ko a winda raja'a. O lorta haa asli man. Jotta a tawan ɓe waɗa ulaama ba kelluɗi ni, ba lagayel peetel ni, haa bindi, ɗum pat ɗum ka'ida bindi man on. To a windi a timmi ɗo ka nasti, sey a sendita. Ɗo bo ɗum lahiqu ma man, sey a hewtina haa sera. To ngam man, ɓaawo ɓe jarribi moodibboojo, ɓe tawi lalle o yotti ɓe wi'a mo o moodibbo man. To haa moodiɓɓe kam, moodibbaaku man timmay. Sey ɓe hokka mo ɗerewol bo o winda. To o windi kosɗe kosɗe, lice lice, ɓe wi'a mo o hoota janngirde. O fuɗɗita fahin. Waato holli o jagganay bindol ma. To doole kangol ma sey o annda ngol. To kanjum waɗi Joomiraawo wi bindoowo man ɗo na ko moye Allah waawni bindi man. Kanjum ma ɗum dokkal on. Ngam man katibun, bindoowo ɗo kanko tan windata haa maɓɓe. To wala ya'ba, to o haɗita, min an yaktuba, no o winda, idha du'iya, to o noddaama, ilayhi, haa faago e bindi man. Haa o dinga mantugo be waawugo bindi man, o wi'a o windata. Allah haɗi o waɗa banni man. To ɓe ƴowni mo wara o winda ni, o wara o winda man tan. Kama allamahu Allahu, banno Allah anndiniri mo bindol man, ko faddalahu, banno Allah ɓurniri mo haa anndugo bindol man ɗo. O annda kanjum bo ɗum fadlu on Allah hokki mo. Kama allamahu Allahu, banno Allah ɓurniri mo, bil kitabati, be bindol. To fala yabkhal, to o ɗawa, biha, be bindol man. Jawmu tafsiru wi, wal kafu, keefuwol ngol ɗo, muta'alliqatun, jongitiingol bi ya'ba. Kama allamahu ɗo. Falyaktub, yo o winda, haa fa li taakidi ɗo ɗum sembiɗinki. To Allah wi on mo alhaqqu nyamaande, addaynu nyamaande, alayhi woni dow muuɗum, walyumlil yo o fita, yumilla o fita, alkatiba bindoowo. Mo nyamaande woni dow maako man ɗo, kanko on wolwata. Bindoowo ɗo jooɗi, o wi'a ndaa ko ɓe tokkata mo, ndaa ko ɓe tokkata mo, ko ndaa ko waane tokkata mo, ndaa ko waane tokkata mo. Bindoowo bo ɗo winda. Li'annahu, ngam kanko mo nyamaande woni dow muuɗum, al-mashhudu alayhi, kanko on woni seedanteeɗo. Kanko ɓe seedanta. To fa yuqirru, sey o tabitina. Nonnon ɓe ɗo tokka ma kaza man na, o wi'a, "Eh, nonnon ɓe ɗo tokka mo." Sey ɓe winda. Fa yuqirru, o tabitina ko ɓe tokkata mo man lalle ɗum ɗo dow maako, li ngam ma alayhi, li yu'lama ngam annde ma alayhi ko woni dow maako. To o tabitini o wi lalle ko wi'a man ɗo kanjum ɓe tokkata mo, to a jotta ka ɗum gasi, ko moye anndi kanjum woni dow maako. Sey windoowo winda. Wal yattaqillaha rabbahu, o hula Allah bo, rabbahu joomiiko, fi imla'ihi haa fituki maako. Wakkati o fitata man ɗo ta o fewa. Yecca goonga woni dow maako. Wala yabkhas, to o naqqisa, yanqus to o naqqisa min wiggo e nyamaande go, alhaqqi nyamaande shay'an huunde. To ni goɗɗo ɗo tokka ma nyamaande, jotta enen kam en wooway nyamaande ka ɗuuɗnde be famarnde fuu. Ɗo tokka ma sey a winda nde on. Ndaa dokkuɗo ma nyamaande hokki ma 100,000. Ndaa bindoowo ɗo jooɗi, o winda lalle waane ɗo tokka waane 100,000. Na jotta bana en, jotta to a hoo'i deftere, a haaji goɗɗo a hoo'i deftere a winda innde maako ni, o wi'a haka ɗo bo sey to a windi. Ɗo wi deydey dubu on ɗo a tokkata ɗo, kanjum bo sey to a waɗi yam nder deftere wato nyamaande man. Doole o winda ɗum ɗuuɗi be ɗum famɗi fuu. Kanjum man ni, ko naira 5 sey o winda, o ɗo tokka waane naira 5 man. To o maayi, ɓikkon maako wari wi yaafi, shi kenan. To wi yaafa, o yoɓa naira 5 man. To kanko tokketeeɗo on maayi bo, ɗo bo doole o yoɓa nyamaande tokkata mo man. Ɓikkon maako to wari yoɓa nde. To ɓe walaa bo, shi kenan. Ɓe tokka ɓe nyamaande man wonnde dow ɓaawo maɓɓe man. To ɓe sali yoɓugo nde bo, ɗo bo ɓe acciti ɓaawo be nyamaande mum. A yi'i fii nyamaande ɗo, huunde on ɓurnde sembe. Sey ɓe tokka mo wolwugo haala nyamaande. Allah reenu. Ngam huunde on hulniinde masin. En janngi hadiiseeji man da dama. Nde ɓe waddi goɗɗo feere, a yi'i wakkati annabiijo to sahaaboojo maayi, o ƴama nyamaande ɗo dow maako na? Ɓe yoɓana mo. To walaa banndiraaɓe maako, walaa ko mari. Sahaabo'en may walaa ko mari, kanko ma walaa ko o mari. Nde gooto ɓe waddi tokketeeɗo nyamaande man, sey o waɗi ka ɓamtugo gite maako haa dow, nyamaande ɗo tokka mo, yiɗaa juulugo. Ɓe ƴami mo, min ɗo yi'a waane ɗo, a yiɗaa a juula mo ba? O wi'i, ee, nyamaande ɗo dow maako. Nde oya to bo nde o sali o juulugo ɗum, sey nde Abu Qatada efti. Wi'i annabiijo am yoɓanay mo, sey annabiijo ummi juuli mo. Amma nde nga yehi nga maɓɓiti, to nyamaande ɗo tokka sahaaboojo, sey o itta haa jiiba maako, o yoɓa annabiijo man. To walaa bo, shi kenan, o tokka on man nyamaande man. To a yi'i annabiijo man accino taasaaje ɗe o jaɓi jingina, o jinginno sulkeeri maako, o jaɓi. Taso yaɗiiri 30 en wi'ino. Seydina Abubakar bo, daga nyande o hecci khilafaaku, a yi'i o wurti, o wi o dillan o yaha o fiɗa. Sahaabo'en hawtotiri wi mo, a'a, naane kam a filoowo, a taajiriijo non. Amma jotta bo a annda an hettini fii annabiijo, walaa haayaka. Ngam man a ɗo mari haqqe haa baytal maali, a hoo'a nder baytal maali a tokka nyaamugo. Ɓa hakkilana fiijiiji juulɓe. Jotta njawdi ko da jizya a nanta ɓe jaɓata ɗo, jaɓa jizya haa heeferɓe, feere rewɓe on ceede njeenu ma ɓe jaɓata, feere bo gaduuji ɓe soorata, feere bo mbal on ɓe soorata, ɓe wara ɓe yoɓa. Na yi ɗo ka a yi'an ɗum jawdi man ndi haramu, ndi wooɗay. To woodi haa ɓe yaarata ndi, ndi wooɗa. To ɓe hoo'i jawdi man ɓe wari ɓe mofti ndi haa baytal maali ndi, shikenan ndi warti ndi dagiindi tan. Kanjum waɗi annabi o jaɓata haa heeferɓe man ɗon. To jotta bo baytal maali man walaa. Jotta ka sey jaybal maali na? To ɓe waddini ndi jooɗa, to tamay yuubu ka wo'inay ndi kam. To wo'inan on, won hadiisewol man ɗon, ngol yimɓe tawatirta heɓa wooɗa mo, shikenan, min kam mi anndaa. To Sayyidina Abubakar o tokki nyaamugo haa nder baytal maali man. Sey kala ko ɓe hoo'ani mo pat, o ɗo winda. Nden ma yufa dow qiraba o hoo'iri ɗum fa. O hoo'a njawdi man, o yaha o fila. To o fili, o heɓi riba, riba man o sendata, o hoo'a je maako, o hoo'a ko lutti riba, reeta riba man bo o hoora baytal maali man. Be non pat o ɗo winda, o ɗo winda ko o hoo'i man. Nde o wari o eggitan, o wi to ndaa kaza, njawdi kaza on o nyaami haa baytal maali. Ngam man taa ɓe meema njawdi maako, sey to ɓe hoo'i ko o nyaami man ɓe yoɓi, ɓe lorni haa baytal maali tan. To o filan on fa dow qiraba fa, riba man ma o tokkiri dow ko o nyaami man. O wi o yerday ɓe lorna njawdi maako sey to ɓe yoɓi. Ɓe tawi walaa ko ɓeddi haa njawdi maako. Duuɓi 2 o laamino be lebbi 3 be nyalɗe ko. To ɓe tawi haa duuɓi 2 o laami ɗo, walaa ko ɓeddi haa dow ko o marino, sey waanaare woore, be ngeelooba ngoota, be maccuɗo. Nawdiyu. Ɗo on ɓeddi haa dow ko o marino ba, haa duuɓi 2 be lebbi 3 be nyalɗe ɗo. Nden kanjum man ma, nde o wari maayugo sey o wi'i ndaa ɗo o walaano ɗum wakkati o laamay. Ɓe hoo'a ɗum ɓe hoorana Seydina Umar. Kanko on jaɓata fii juulɓe ɓaawo maako. Ngam man ɗo naa je maako, ɗum ɓeddi haa dow ko o mari. O hoo'i deydey maccuɗo go, be waanaare go, be wato ngelooba go, ɓe hoorani Umar. Umar ɓe laari ɗum waɗi ka woyugo. O wooki haa o hulni sahaabo'en. O wi'i Seydina Abubakar torri ɓe warata ɓaawo maako. Ba wi'go kanko bo accu munya nyande mi accata duniyaaru on yi'an. Nde Abu Lu'lu'a muskini mo, ɓe wari ɓe laari fii maako, woɓɓe feere wi o yamɗitan, feere wi o yamɗitataa. Woɓɓe wi haa to Umar ko o yamɗitay, wi'e mo wakkati waɗi le. Sahaabo'en wari dari dow maako, wi mo wakkati waɗi fa Umar. O hafti haa o umma, ummaago may salori mo. Sey o wi geɗal walaa, geɗal walanaa julɗo fuu accuɗo juulde. To haa ɓe gasni jotta kam, ɗum ɓuri sembe. To wakkati man, sey o nasti wasiya, sahaabo'en woɓɓe feere haɓdi khilaafaaku man, o hokkita goɗɗo feere ban no Seydina Abubakar hokkitiri mo. O wi to mi hokkiti ma, mi huwi kuugal ngal ɓurɗo am huwi. To mi sali hokkutugo bo, ɗo bo kuugal annabiijo mi huwi. Amma min, mi ɗo laara on suɓa mo ardanta on nder mooɗon. Ton man ɗo, sey o wi, "Ya Abdallah ibn Umar," o ƴewni ɓiyiiko. O wi ɗum, "Unzur maza alayya min ad-dayni." Laaru le, nyamaande ka noy ɓe tokkata yam? Abdullahi ibn Umar wari tappi lisaafi tawi 86,000. Dirhamu 86,000 ɓe tokkata mo. Ɓe laari, walaa ko o mari, walaa ko ɓeddi, ko da no famɗiri fuu haa dow ko o marino naane. Baanaaje ɗiɗi o mari man ɗo, kanje on haa jotta. Nden woore ka ma waɗi paashi ko ɓe takki haa waanaare, ɓe waɗi 80. Sey ɓe tawi kam ko ɓeddi haa dow ko o mari ka nyamaande tan. Ngam naane nde walaano dow maako. Kanko o sali hoo'ugo nder baytal maali man o nyaama. O ɗo haɓda banni o jaɓa daynu. Sey ɓe tawi nyamaande ɓurnde sembe tokkata mo. So o wi: "In addihi malu ali Umara, fa addihi min amwalihim." Abdullahi, nde Hafsatu kanko on mawɗo, o debbo, so ɓe woni Abdullahi. O wi: "Jawle mooɗon pat to on mofti, to waaway yoɓugo nyamaande am, yoɓane yam nyamaande am. Wa illa, fasal fi'atihim. To jawle mooɗon, onon ɓiɓɓe am be taaniraaɓe am pat, jawle mooɗon, waato on mofti jawle man pat yoɓay nyamaande am, to ƴame Bani Adiyi ko'en suudu ɗo wurti am ɗum. Ɓe wara ɓe walla on. Wa illa, fasal fi Qurayshi. Tawa Qurayshi ko'en ɓe pat maɓɓe. On wi'a ɓe ndaa nyamaande tokkata Umar, ɓe yoɓana Umar. To nde salori ɓe tan, taa saloɗa yaha haa goɗɗo feere. Taa o yaha o nasta woɓɓe feere, o wi'a ɓe ndaa nyamaande Umar, min haɓdi yoɓugo nde, nde salori ɓiɓɓe maako be taaniraaɓe, nde salori Bani Adiyinko'en, nde salori Qurayshinko'en. Min ɗo ɗaɓɓita woɓɓe feere, o wi'a to nde ɓuri sembe Qurayshinko'en kam, accide yam be maare. Jotta kam to o wolwana Rabbu man. Abdullahi haɓdi yoɓgo nyamaande man, haɓdi. Nden a yi Abdullahi may marɗo jawdi kanyum. Be Umar man ɗo haɗa ngam ɓe yehino Irak haa to, ɓe yehi ɓe wartan. Mi tammi Sa'd ibn Abi Waqqasin. O tawi Abdullahi man be Ubaidullahi. O numi ɗum ɓiɓɓe shugaban ƙasa on yehi haa maako, kanko bo o gomna. No o watta, walaa ko o mari. Haanday bo ɓe hootan nonnon, walaa ko o heɓani ɓe. Ɓiɓɓe Sayyidina Umar ɗiɗo guda yehi tawi mo o gomna. Walaa ko o mari, walaa ko hokkata ɓe. Ɗum daami mo haɓɓude sembe, sey o wi to, ngam man jawdi mofta, haraji mofta ɗo, naane ma min hooranno haa Madina, mi haa yaadake on wari. Ngam man ndaa jawdi man ndi pat maari on hoo'a ndi, on fe'a kare haa Irak, ɓe walaa haa Madina. To on yaari Madina, on soora jawdi man. To on soori kare man, deydey limgal ceede ɗe Baytul Maali man on hoo'a on hoorana Sayyidina Umar. Riba ɓeddi dow jawdi man ɗum pat jey mon. Kanjum on o waawata waɗango ɓe. Ɓe hoori jawdi kare go, ɓe sooran, Sayyidina Umar nani kubaru. O hoo'i Baytal Maali, jawdi Baytal Maali pat o hokki on, on soodi kare, on wara on soora, on heɓa riba, on hoo'a asli ceede, on hoorana yam. O wi ɓe, "Ibna Amiril Mu'minina." Sannu mon, ɓiɓɓe Amirul Mu'minina kenan. O dingi lornugo ibna Amiril Mu'minina. Mi yetti on boɗɗum, sannu mon ɓiɓɓe shugaban ƙasa, on yotti haaje. Ɓofte jawle ɓe pat wartiri haa Baytal Maali hay. Abdullahi nde mawɗo kanyum wallini hoore, baaba no a wi fuu. Ubaidullahi wi, "Ya Amiral Mu'minin, jawdi amin a hoo'ata a hoora haa Baytal Maali?" Kanko o sali, o wi o jaɓataa. Haqqe maɓɓe ka ɗum jey maɓɓe. Ay iraba on. O sali, Abdullahi wallini hoore, Sayyidina Umar wi sey ɓofta jawle ɓe hoora Baytal Maali. Abdurrahman ibn Awf nde ɗo ton. Kanko Sayyidina Umar may ɓuri jaɓango. Haala yottata mo pat, Abdurrahman ibn Awf yottinta. Nde o tawi Sayyidina Umar ɗo nyaaɗi, doole sey jawle ɗo jaɓte haa juuɗe ɓikkoy ɗo, ɓe hoora haa Baytal Maali. So o wi mo, "Ya Amiral Mu'minina, min kam ko ɓe laari haa jawdi ɗo, tunde kamɓe yehi hoo'i ndi daga Irak, ndikka ɓe hoo'ira ndi dow iraba man. Dow ɓe fildi be maari, ɓe yaha ɓe soora riba man, to ɓe waddi ɗum, senda riba man geɓe ɗiɗi, hoo'a yeɓre woore hokkita ɓe, yeɓre woore bo hawta be asli jawdi Baytal Maali, ɓe hoora Baytal Maali." Kanko ta'i kiita man. Kanko a yi'a masaba maako, marugo jawdi man, o ɗo yi'a moftugo jawdi man ɗuuɗa man ɗo aybe. Ɓikkoy maako bo, masaba maɓɓe doole ɓe mara jawdi man. Jotta a yi kamɓe tan warugo yoɓa nyamaande maako man. To ɓe walaano noy? Mi ɗon yi'a enen kay pat meeɗen masaba Abbas ma en tokki ma. Kanko kam, haala jawdi ko walaa haala wasa. Walaa wanno sam. Nde Annabiijo jawdi Bahrain wari no ɓe mofti ndi haa juulurde. Ndi ɗo waagi. To ton ndi waali fa, haa weeti. Ko ɗume walaa mo meemi ndi, mo faali ndi. Jotta haa ɗo a hekkina, jubbuwol ma sonta yana haa sappuwol on. Yana haa leddi. Mi tammo a yi'an no yimɓe yerɓindirta. Goɗɗo hollete yaaɓan dow dubuure ɗo dara fa o ɗo juula. Wo'ina darnde bo. Mi tammo haa juulurde ɗo on bakuruuje goɗɗo yanino sappuwol, ɓe tuuri sappuwol pat yimɓe jooɗi ɗo. Haa ɗo ɗum waɗi ɗo ayi. Goɗɗo ɗo juula o tuuri bakuruuje maako yani haa leddi. Goɗɗo bo weelo nananno. Haɓani hoo'an, mi tammi joomu bakuruɗe dari naɗɗini yerɓi sappuwol, sey no ngol pat ngol joɗɗi. To jawdi Bahrain ɗo nde wari, Annabiijo hoo'i ndi mofti nder juulurde man haa waali, weeti jango man. O wari o waɗi ka sendango sahaabo. O ɗo sendana ɓe. O hoo'ay nder jawdi ɗo ko dirhameere woore. O ɗo senda, bappaano maako Abbas wari. O wi Annabiijo am, a anndi no fadaytu nafsi, mi sootino hoore am haa Badar. Be ɗo be Aqiilu fuu. Ngam man nde hannde kam ndaa jawdi wari. Hokkam jawdi. O wi bisimilla, ɓoftu ndi. O gorko on cembiɗɗo, towɗo, marɗo darnde. O itti limse alkibbaare maako tan o wallini. O he'iti, o waddi jawdi go, o mofti, o haɓɓi haa rondugo sallodi mo. Annabiijo ɗo laara mo no o waɗata be maajum. O wi Annabiijo umra sahaabo'en muuɗum ɗo ronda mo. Laar mo o sembiɗiri ni fa, amma ko o haɓɓi may salori mo rondugo. O wi Annabiijo, useni umru sahaabo'en maaɗa ɗo ronda yam. Annabiijo wi mi umrataa ɓe. O wi to an ka na ɓinngel am na, ummu a ronda yam. Annabiijo wi mi rondataa ma. O fisti dongal go, o usti seɗɗa, o haɓdi rondugo salori mo. Seɗɗa o usti e nana ɗuɗɗum. O wi sahaabo'en ronda mo, Annabiijo wi walaa goɗɗo rondata ma. O lori o wi an ka ɓinngel am ummu rondam, Annabiijo wi mi rondataa ma. O lori o fisti fay o usti. Haa nde tati, nde o lori o haɓɓi, nde o dari o tarsini o ƴefti dongal ngol sey o sakkini haa balbe maako tan. Sey laawol saare. O ɗo dilla, Annabiijo ɗo tokkina mo gite mum, ɗo laara mo, o ɗo dilla, Annabiijo ɗo laara mo, o ɗo dilla, Annabiijo ɗo laara mo, haa o majjiti. O ɗo ka lallay yiɗi duniya haa ɓuri seɗɗa. To kanko haala jawdi ka o fijiray be maari tan. Kanjum moodibbo wi'a min ma o wi'a o homnindirta be talakaajo, ngam homnindirgo be talakaajo fistay nanga kam. O ewi ɓe walaa ɗo ni o wi'a, "Assalamu aleykum." Haka jooni nde sunna, "Assalamu aleykum," o sala. To hunde hokka hokka bo yitto o hokka o sala. To jawdi go Seydina Omar yerdi dow jawdi ɓikkoy maako warti daga Irak ɗo, ɓe warti riba man, ɓe hoo'i riba man, ɓe sendi caka, ɓe hoo'i yeɓre woore, ɓe hokki ɓikkoy go ɗiɗi fuu. Ɓe hoo'i woore bo, ɓe hawti ɗo Baytal Maali, ɓe lorni. To kanjum Abdullahi haɓdi ɓaawo maako, yoɓugo nyamaande go salori, haa ɓe soori saare mawnde, kayre ɓe wi'ata Darul Qaba'i. Warti ɓaawo ton ɗo, ɗum hoo'i wakkati duuɓiiji. Mo wari fuu sey tawa ɓe ɗo windi dow maare Darul Qaba'i, asee Darul Qaba'i dayni Omar on. Sey nde ɓe soori saare man, nden ɓe yoɓi, ɓe heɓi ɓe timmitini yoɓugo nyamaande maako. To ngam man nyamaande kam, nde famɗi, nde ɗuuɗi, pat doole sey nde winde. Jotta ko tokkata Seydina Omar man ɗo, to naa ɓe windino ɗum, ɗum ɗuuɗi ɓuri sey ɓe heɓata. Kala ko o jaɓi nyamaande o nyaami fuu, ɓe winda. To a yi kanko walaa ko o acci sey nyamaande. Wato Sayyidina Abubakar kam haɓdi ma, waɗi shugaban ƙasa haa duuɓi 2, be lebbi 3, be nyalɗe. O acci maccuɗo gooto, ngelooba ngoota be waanaare woore. O bo waɗi duuɓi 10, be lebbi 11, be nyalɗe 9, walaa ko o acci sey nyamaande. To ngam bannde ɗuuɗnde e famarde fuu sey ɓe winde. Kanjum o wi'i, allazi on mo alhaqqu nyamaande alayhi woni dow muuɗum, addaynu nyamaande woni dow maako, wal yumlil yo o fita, yumilla o fita alkatiba binndoowo, li annahu ngam kanko, almashhudu alayhi, fa yuqirru o tabitina, li ngam ma alayhi kon dow maako yu'lama annde. Wal yattaqillaha, yo o hula Allah rabbahu joomiiko fi imla'ihi fituki maako. Wala yabkhas to o naqqisa, yanqus to o naqqisa, min higgo e nyamaande go shay'an huunde. Fa inna tawe allazi on mo alhaqqu nyamaande alayhi woni dow muuɗum, kana laatake safihan johaajo, mubazziran gaɗoowo bazziri maako. Noy to mo nyamaande tokkata man ɗo, o waawa faamataako ko ɗume ɗo paatidi tan. Aw da'ifan ko o laafuɗo, anil imla'i o accini fituki. Li sigarin joomu tafsiru wi, ngam pamaraaku, aw kibarin ko manngu, aw maa bo la yastati'u o waawataa, an yumilla huwa kanko, o waawataa o fita o wi'a ndaa kaza, ndaa kaza man. Li kharasin, ngam muukaaku, aw jahlin, ko majjuki bil lugati luga, o nantaa luga man, o nantaa hawsaare man, aw nahwi dhalika, ko ko nanndi be bolwaaɗum ɗo. To waliyuhu, walo maako, walo man ɗo mutawalli hettiniiɗo, wato hettiniiɗo fii maako, falyumlil, yo fita. Sey o heɓa goɗɗo feere wara dara fita man. Wato min walidin, hootana safihu haa to go ko da'ifu man. Wa wasiyyin e waso, wa qayyimin e daranoowo mo. Wato li kharasin, o waawataa o wolwa, sey o heɓa goɗɗo mo daranta mo baawɗo bolle. O heɓa lawyer maako wara dara kanyum. Wa mutarjimin, be fassiroowo, to nantaa luga, o heɓa goɗɗo wara ɗo fassirana mo. Falyumlil waliyuhu bil adli, be adilaaku. Wastashhidu, seedne, ashhidu, seedne, ala dayni dow nyamaande. Joomiraawo wi, wato, hidde ɓe winda ma seedo'en ɗiɗo wara seeda tawo. Wastashhidu, yo ɓe seedna, ay ashhidu, seedne, ala dayni dow nyamaande, shahidayni, seedotooɓe ɗiɗo, shahidayni, seedotooɓe ɗiɗo, min rijalikum, eggo worɓe mooɗon. Worɓe bo, baligi, baligiiɓe al muslimina al ahrari rimɓe. A yi'i, wato Shuraihu be Anas en, ɓe pat kamɓe kam ɓe yerdi dow maccuɗo seeda. Ɓe tongay haala ahraru ɗo man. To amma ɓinngel peetel kam, ngel seedataako. Fa in lam yakuna, worɓe mooɗon on seedata banda rewɓe. Sey Jawmiraawo wi, fa in lam yakuna, noy to worɓe maɓɓe ɗiɗo fuu ɓe laataaki, ay ash-shahidani ma ɓe laataaki rajulayni worɓe ɗiɗo, nden kam fa rajulun gorko gooto, wa imra'atani e rewɓe ɗiɗo, yashhaduna ɓe seeda. Gorko gooto be rewɓe, wato dagan, wato gorko hawta be rewɓe ɗiɗo, ɓe seeda haala jawdi. Rewɓe seedan haa jawdi kam, amma ɓe seedataa haa tanaa jawdi. Amma Sufyanu Sawri wi, rewɓe seedan haa kala haqqeeji fuu. Banda hududu be uqubatu haala yangada yangada, ko laati ko nangata ɓe yangitan on man, ko maɓɓe waɗana mo haddi, ko ɗo rewɓe seedataako haa ɗon kam. To Imam Shafi'i en, kanko bo o wi rewɓe seedan hawtaade e worɓe man haa ko worɓe ɗeletittaako dow mum. Heɓa rewɓe ɗiɗo be gorko gooto, ko rewɓe nayo, ɓe wara ɓe seeda dow huunde nde worɓe ɗeletittaako dow maare. Bana danyuki en, ko a'a o pamaro o ziwtaama na o ziwtaaka, ko a'a o gamzaajo, o sayyibaajo, to irin maaji Ɗo ma rewɓe hawtan be worɓe na sey haa jawdi tan. Mimman tardawna, ɓen ɗon on yerdi bo seedata man, mina shuhada'i. Li dinihi, ngam diina maako, wa adalatihi, e adilaaku maako. Doole on sey diina man be adilaaku pat wayne haa ceedamku man. Jawmu tafsiru wi, wa ta'addudu nisa'i, dimlinnuki rewɓe, li ajli, ngam sabbu, an no wiigo, ihdahuma, gooto maɓɓe, tadilla, majja, tansa, yejjita, ash-shahadata, seedamku, li naqsi, ngam naɓɓusuki, aqlihinna, hakkiilooji maɓɓe, wa batnihinna, e maada maɓɓe. Kanjum waɗi, waato gorko gooto sey hawta be rewɓe ɗiɗo, ngam debbo gooto to majji, gooto oya to siftinira. Ngam Annabiijo wi, "Ma ra'aytu min naqisati aqlin wa dinin adhhaba li lubbi rajulil hazimi min ihdakunna." Bukhari filli hadisol man, o wi Sa'id ibn Abi Maryam, kanko woni sheekujo maako, yecci mo. O wi, akhbarani Muhammad ibn Ja'far. Akhbarana Muhammad ibn Ja'far, o wi, akhbarani Zaid ibn Aslam an Iyad ibn Abdillahi an Abi Sa'id al-Khudri. O wi, kharaja Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama fi adhan aw fitrin ila al-musalla. Annabiijo yehi sallikeere. O yehi sallikeere man ɗo, ɗum juulde layhaaji ko juulde suumaye. Nde o wurti, fa marra ala nisa'i. O yaali rewɓe, o wi, "Ya ma'shara nisa'i, tasaddaqna, fa inni uritukunna akthara ahlin nari." Rewɓe kam nde o waazi ɓe pat, Annabiijo kam o wi'a ɓe ɓe hokka sadaka. Sadaka sosai. Tamseeje maɓɓe ɗo, to ɓe fuɗɗiri aran aran ɗo naane, fulo rewɓe naane ɗo waɗana non. To ɓe tamsan ɗo, aran ka pat je sadaka on. Ɓe fuɗɗiti ɓe tamsi, ɓe fuɗɗata soodugo. Amma jotta pat ɓe hawti wala. Worɓe on ɓuray hokkugo sadaka man, amma kamɓe ma ɓe ɓuri rewɓe. Rewɓe kam hokkataako sam. Ngam wala gorko a nanta hokki sadaka o wi'a ɗo o hokkani debbo maako. To o hokki man ɗo ma, o hokkani hoore maako tan. To kanjum waɗi nde Annabiijo waazata rewɓe ka pat, to ɓe tasaddaqna, hokke sadaka. Ngam en janngino hadisol sadaqatu sirri tutfi'ul ghadaba, tutfi'ul ghadaba Allah, ɗo nyifa tikkere Allah. To rewɓe ɗo, kamɓe bo ɓe ɗuɗɗina sadakaaji ma. To haa nde weeti fu o waawan, o ɗo mari ko hokkata nde weeti fu, no famɗiri fu o hokka sadaka ma. To yiɗi bo haa kala asaweere fu, o hokka sadaka ma. Taa o jaɓa o ɗo nder saare tun kanko, o nyaaman, o yara, o yiiwa tan, kanjum kuugal maako, o hokkataa sadaka. Annabiijo wi, "Ya ma'shara nisa'i, ya onon jama'aare rewɓe, tasaddaqna, sakke. Fa inni min uritukunna akthara ahlin nar." O wi, o yii hiite ɗo, o tawi rewɓe ɓuri ɗuuɗugo nder maaje. Ngam man, ɓe ɗuɗɗini sadakaaji, waato ɓe ɗuɗɗini sadakaaji man ɗo, ɓe heɓataa, ɓe nastataa yiite man. Nastooɓe yiite ɓikkoy rewɓe man famɗitan. Rewɓe kam, kamɓe ɓuri ɗuuɗugo haa duniyaaru, ngam rewɓe ɓuri worɓe ɗuuɗugo. Annabiijo wi'no hadisol Anas ko, "La uhaddisannakum hadisan la yuhaddisukum ahadun ba'di, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu min ashrati sa'a an yaqilla al-ilmu wa yakthura al-jahlu wa yakthura az-zina wa takthura an-nisa'u wa yaqilla ar-rijalu. Hatta yakuna li 50 imra'atan al-qayyimul wahid." Yaha faa warta to ɓe yiɗi, kala rewɓe duniya ɗo pat ɓange, sey to kala gorko fuu ɓaŋanno rewɓe 50, nden rewɓe man timma, nden ko kala debbo fuu heɓa ɓaŋeego man. To non man waɗanno. Ko maa bo, maana hadisol man, kala a tawa ndottiijo gooto, rewɓe 50 ɗo les maako. Nyam maɓɓe, yar maɓɓe, ko ɗume maɓɓe pat haa maako woni. Woɓɓe wi banni woni maana hadisol man. To ngam man, haa duniyaaru rewɓe ɓuri ɗuuɗugo haa duniyaaru. Kamɓe ɓuri ɗuuɗugo haa yiite. Kamɓe ɓuri ɗuuɗugo haa aljanna bo. Tati fuu. Kamɓe ɓuri ɗuuɗugo haa duniyaaru, kamɓe ɓuri ɗuuɗugo haa nder yiite, kamɓe ɓuri ɗuuɗugo haa aljanna bo. Ɓe danyino kala gorko fuu te'an rewɓe 12,000 be rewɓe 100. To naa ngam ɓe ɗuuɗɓe no noy? Ye? To ko toy fuu kamɓe ngam man ɓe ɗuɗɗina sadakaaji. Annabiijo wi o yi'i kamɓe ɓuri ɗuuɗugo haa yiite. Annabiijo lori wi, "Ma ra'aytu min naqisati aqlin wa dinin azhaba li lubbi rajulil hadhi min ihdakunna." O wi o meeɗay o yi'a naqisa hakkiilo'en, naqisa diina'en. Amma kamɓe ɓuri dillingo bo kala gorko tiiɗɗo pat, ɓe ittanay mo tiiɗal maako. Gorko taadiiɗo tiiɗɗo pat, sey a tawa ɓe dillini hakkiilo maako pat. Jotta ɓe sakla ɗum. Ɓe wartira goɗɗo ɗo taara tan babel gootel walaa haa woni. Nden hakkiilo ɗo kam to hakkiilo timmidino ka noy? En jangino hadiisewol haala nde Hawwa'u wi'ino Annabi Adam, doole on sey a yaha haa les lekki to man, lekki ki Sheyɗaanu woyino. Naa nde ngel nasti aljanna ngel hokki daande ngel woyi, ɓe meeɗay nanugo bojji. Ɓe nani bojji ka sey ɓe yehi. Nde ɓe yehi, Annabi Adam ƴami ngel ko woynata ma, ngel wi jurumɗum on mi nanata, woodi huunde feere ɓe wi'ata mayde, on maaya. Sey noy? Haa lekki ki ɗo, waɗi Allah haɗi on nyaamugo ki, ngam to on nyaami ki on duuman haa abada. Ko on warta on malaa'ika'en, ko on maayataa haa abada. Lekki go a yi'i Hawwa on wi'ino Annabi Adam, doole on sey en yaha ton. Annabi Adam ɓe yehi ton. Yottugo bo o wi'i, "A sey en nyaama." Nde o nyaami lekki go, Allah haɗino mo, sey o waɗi ka doggugo nder aljanna ma, ɗo dogga. Allah wi, "Ha Adam, min a doggata na?" O wi, "Allah, na mi doggan. Wallahi mi hulete, cemtuɗum ma mi nanata." Ko waɗi mo waɗi a nyaami lekki man? Haa to a heɓi ki? O wi, "Haa Hawwa o heɓi, Hawwa on hokki mo." To sey Allah wi, to ngam man, o waɗno Hawwa'u man ɗo, hakkiilo maako ɗo timmidi. Allah wi, mi wartiran mo safiha. Wurtay hakkiilo maako. Mi arti mi waɗino mo o halimu no. Mi waɗino mo o haylata no kala lewru fuu. Mi waɗino mo o reeda koyɗum, o danya koyɗum. To Allah wi ɗiɗo pat daga hannde mi waɗan ƴiiƴam tokka wurtango mo. Daga hannde bo mi naqisan hakkiilo maako. Daga hannde bo mi waɗan to o reedira bone, o danyira bone. Daga haa ton hakkiilooji man usta. To ɗo ma hakkiilooji man ustaɗi ma. To ɗum ustaaka no noy? Ye? Nda Annabi o wi naqisa hakkiilo'en, naqisa diina'en, amma ɓe dillinay kala tiiɗal gorko tiiɗɗo fuu, ɓe ittan tiiɗal maako. Goɗɗo nde jokkirino be debbo mum, debbo wi mo, "Albarka am on a heɓi waliyaaku ma ɗo fa." O wi, "A'a, na albarka ma kam." Debbo wi, "To walaa aybe." Woodi maayo o yahanno o yaaɓa dow maago, o warta kankara o eera, o yaha o rewa Allah maako man o warta. Maayo man to o faandi ngo, o duuni ngo banni sey ngo yoora fa. O yaaɓa tap, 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 o saala. Debbo acci sey to o yotti maayo man. Ma findi o maayo go. Yimɓe wari dari ɗo yewta ɓaawo saare go, debbo sey wari ɗiya jorki dampamel go, sompi dampami, wurtini junngo mum. Ha, ɗo ka ɗum dowruna ɗum ɗo e tawi junngo goɗɗo on, debbo goɗɗo. O lorni junngo. Wakkati o wurtina junngo maako ɗo, wakkati man goriiko go dooni maayo go. Na o boyno ngo yoora na? Woodi ko o numata hannde bo na? Walaa. O yotti bano o boya o eera o nasti maayo sey dilli mo tan, o yari ndiyam haa seɗɗa o maaya. Nyande man nde o heɓi o eeri sey o warti lawi. Debbo wi mo, "Noy a warti lawi?" "Walaa, hannde kam ɗum wooɗay kam. Maayo mi yaaɓanno mi eera go, kanko ilni am, mi ili haa mi yari ndiyam haa ɓuri sembe." "Na mi yeccino ma a sali na? Wakkati wuro mo mi wurtini, to mi wurtino ka, a wartata no." To hakkiilooji ɗo naqisi, diina ɗo naqisi, kala gorko tiiɗɗo fuu ɓe dillinan tiiɗal mum. Ɓe wi, "Ya Rasulallah, wa ma nuqsanu dinina wa aqlina, ya Rasulallah?" Ɗume waɗi a wi hakkiilo amin ɗo naqisi, diina amin bo ɗo naqisi? Annabiijo wi, "Alaysa shahadatul mar'ati misla nisfi shahadatir rajuli?" Qulna bala. Qala fa dhalika min nuqsani aqliha. O wi seedamku, wato alaysa shahadatul mar'ati misla nisfi shahadati rajuli. Na rewɓe ɗiɗo darata darnde gorko gooto na? Ɓe wi mo e nonnon. O wi'a to ko waɗi na ngam naqusugo hakkilo waɗi ɗum na? Haa no debbo wara fewndotira be gorko ay. Amma haa gorko gooto darata fuu rewɓe ɗiɗo warta darata. To ngam naqusuki hakkiloji mooɗon. Alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasumi? Na to waɗi al'aada o juulata, o suumata ko? Ɓe wi nonnon. O wi to ɗo on naqusuki diina ma. Haa kala lewru fuu, a tawan goɗɗo feere ka asaweere guda o juulata. O yoɓata julde man bo. Asaweere guda o suumay. Sey ɓaawo ton o yoɓira ɗe dacet, goɗɗo haa sey suumay yalti, goɗɗo haa suumay feere lora wara mo o yoɓay ɗe a to man. Ɗo naqusuki diina man. To kanjum o wi, wato to nini, wato an tadilla ihdahuma ko, fatuzakkira ihdahuma, ihdahuma gooto maɓɓe. Wato azzakiratu, siftorɗo, fatuzakkira, siftinira, bit takhfif wa tashdidi ko tuskira, ukhra oya to annasiyata yejjituɗo. Wa jumlatul iskari, joomu tafsiru wi, jumla iskaru, siftinirki ɗo, mahallu ɗum nokkuure al illati ella. Wato ɗum nokkuure ella on. Ngam to o majji man, ay lituzakkira, in dallat to o majji, wa dakhala o nasti alal balali, oya to ngam to o majji, oya to siftinira mo. Li'annahu ngam nisyanu, sababu woni sababu balalu. Ay to o yejjiti on o majjata ko? Wa fi qira'atin bi kasri in shartiyatan wa raf'i tuzakkira, ɗo tura tuzakkira, warta tuzakkiru. Ɗo bo istinafu. Jawabu woni jawabu in man. Ash-shuhada'u seedotooɓe. Wala ya'ba, Joomiraawo wi to ɓe haɗita. Idha ma du'u, nde tawi ɓe noddaama, seedotooɓe man taa ɓe haɗita, ɓe wi'a ɓe seedataako. Nde tawi ɓe noddaama, ma ka za'idatun ɗum sila. Ila tahammuli faago eftuki ash-shahadati seedamku wa ada'iha rokkuki seedamku. Wala tas'amu taa ɓe saɓta. Tamallu taa ɓe saɓta. Min an taktubuhu no ɓe winda ɗum. Ay ma shahidtum ko on seedi alayhi dow maajum. Min al haqqi ɗum woni nyamaande. Joomu tafsiru wi, li kasrati ngam ɗuuɗuki wuqu'i ukkaaki dhalika bo ɗo Allah. Ɓe ƴoni mo haa to o seedi. Ɓe ƴoni mo haa to o seedi, ta o wi'a ɗum ɗuuɗi kanko o somi ma. Allah wi'a, ta o saɓta windugo man, ta o saɓta seedugo bo. Saghiran ɗum famɗi, kana ɗum laati aw kabiran bo ɗum ɗuuɗɗum. Ɗum wato nyamaande man seɗɗa ko ɗuuɗnde pat. Doole on sey wara seeda. Qalilan ɗum seɗɗa, aw kathiran ko ɗum ɗuuɗɗum. Ila ajali, faago ajal maajum, waqti, wakkati, hululi, hoɗuki ajal maajum. Halun ɗum haal, min al ha'i e hawol fi taktubu woni sahibu hal man. Dhalikum ɗum ton mooɗon, inji Joomiraawo, al-katbu, winduki, aqsatu kanjum ɓuri adilki, a'dalu kanjum ɓuri adilki, indallahi haa Allah, wa aqwamu kanjum ɓuri ɓoosuki, li shahadati seedamku. A yeeto ɓe wari ɓe seedi, ɓe windi, seedotooɓe man to majji, bindol ɗo siftinira seedamku. A'wanu kanjum ɓuri walluki ala iqamati haa dow darnuki seedamku. Li annahu, wato ngam winduki man, yuzakkiru haa ɗo siftinira seedamku man. Wa adna kanjum ɓuri ɓaduki, aqrabu kanjum ɓuri ɓaduki, ila an la tartabu, soyde sekuki mooɗon, tashukku sekuki mooɗon, fi qadriha fodde al haqqi nyamaande wal ajali e ajal. On seedi ɗo on sekan. A'a, noy on ajal no man, nyalɗe 7 na ko 10, on nasti seko. Sey on laarta bindol man. Bindol man sey siftinira on, siftinira seedamku. Illa sey dey, an no wiigo. Wato an takuna no ɗum laato tijaratan ɗum, wato soggu. Ko tijaratun o waɗani on, hadiratun takuna ukka kaɗa ukka. Wa fi qira'atin, nden bin nasbi, tijaratan habiratan. Fatakuna nden takunu man ɗo, Naqisatun ɗum naqisiijo. Wakkati a wi tijaratun tan kana may tammuujo. Wakkati a wi tijaratan bo kana may naqisiijo kadi. Wa ismuha, ismu kana, damiru tijaratin, lamiri tijara, tudirunaha, ngu on tamndata ɗum, bainakum, hakkunde mooɗon, ay taglibunaha, on tamnda ngu, wala ajala, ajal walaa, fiha, haa maagu, haa filu man. To falaysa alaykum, nden kam, junahun, aybe, falaysa alaykum, walaa dow mooɗon, fi alla taktubuha, sey nde winnduki mooɗon. Wal muradu, ko muuyata, biha, be maajum, sey nde winnduki ɗum, al matjaru, fileteeɗum, fiha, maajum, aybe walaa ko on winndani. Wa ashhidu, seedne, iza tabayatum, nde on soggi, alayhi, e dow maagu. Fa innahu, ngam seednuki may ɗo, adfa'u, kanjum ɓuri duñuki, lil ikhtilafi, luural. Joomu tafsiru wi, wa hadha wa ma qablahu amru nadbi. Amruuji man ɗo pat, amru may mo nadbu, naa wujubu ba. Naa doole sey on seedina ba. On ngiɗa ɗum on seedina. Katibun, binndoowo, wala shahidun, walaa seedotooɗo, wala yudarra, taa torra, sahibal haqqi, joomu nyamaande. Wa man alayhi, be mo nyamaande on dow muuɗum. Kamɓe taarifi ɓe firlutuki, ndaa ko o wi, ɓe sala ko o wi man, ɓe winndira feere, ko ɓe seedira dow feere. Aw imtina'i, ko haɗutuki, mina shahadati, ko e seedanku, awil kitabati, ko ɓe wi'a ɓe seedataa, ko ɓe wi'a ɓe winndataa. Aw maa bo, sahibul haqqi, joomu nyamaande, wala yadurrahuma, taa torra binndoowo be seedoowo man fuu. Bi taklifihima, be deftinki ɓe, ma la yaliqu, ko leeɓataako, fil kitabati, haa binndol, wa shahadati, e seeduki. Joomu nyamaande wi'a doole binndoowo sey winnda kaza on, ko seedoowo bo seeda dow kaza. To taa o waɗa non man. Joomiraawo wi, wa in taf'alu, to ni on kuuwi ma nuhitum anhu, ko on haɗa ɗum, fa innahu, kanjum, kuuki kaɗa ɗum man, fusuqun, ɗum fasikaaku, khurujun, gurtinoojum, ani ɗa'ati, dow ɗowtaare, wurtine, ani ɗa'ati, accana ɗowtaare, lahiqun bikum, hewtinoojum on, faago e fasikaaku man. Wattaqullaha, kule Allah, fi amri, haa umroore maako, wa nahyi, e kaɗaaɗi maako. Ko umri deydey, ndaa dow kaza on seedata, on seeda dow maako. Dow kaza on winndata, on winnda dow maajum. Taa goɗɗo, waato o waran o seeda dow huunde, o wi'a o seedataa, heɓa ɓe torra goɗɗo feere mo o yiɗaa. O waɗi banni ɗo o zumɗi. Ko maa bo, naa o duuɓe seeduki man, o wara o wi'a sey o seeda. Kanjum bo dagataako. Ngam hadiisol Jahda bnu Mubarridin, o wi, khayrukum, annabiijo wi, khayrukum qarni. Imran ibn Husayn haa maako o jaɓi hadiisol man. Imran wi, khayrukum qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Imran wi, la adri, adhakara an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam ba'du qarnayni aw thalathan. O wi o anndaa. En moyti isnaadu hadiisol man ka, sey on yaafa. Imran ibn Husayn wi annabiijo wi, khayrukum qarni. Waato qarnuwol ngol o woni haa muuɗum ɗo, kangol ɓuri. Sey annabiijo wi, summa alladhina yalunahum. Summa alladhina yalunahum, sey ɓe tokki qarnuwol man ɗo. Sey ɓe tokki, sey ɓe tokki, sey ɓe tokki. Imran wi mi anndaa. Annabiijo kam wolwi haala qarnuuji ka ɗiɗi na, ko qarnuuji man tati? O anndaa. Thumma dhakara qarnayni aw thalathan. Qarnuuji ka ɗiɗi o wi na ko tati? Summa qala inna ba'dakum qawman. Nde o wolwi qarnuuji ɗiɗi ko tati man ɗo, sey o wi inna qarnan, walde wondu feere tan warugo, ba'dakum, ɓaawo mooɗon. Yakhununa wala yu'tamanun. Warooɓe ɓaawo man ɗo kam, ɓe wari kamɓe kam ɓe zammbooɓe tan. Wala yu'tamanuna, ɓe hoolɗintaake. Wa yashhaduna wala yustashhadun. Ɓe seedan daga ɓe seedinaaka. Wa yaghduruna wala yafun. Ɓe togan, ɓe hebbintaako. Wa yazharu fihimu siman. Annabiijo wi no on heftirta ɓe, asimanu, fayuki, tekkuki, wa yazharu, wangan haa maɓɓe. Hakin ɓe nyaaman haramunji man, sey ɓe waɗa ɓalo mapindiwo ni. Wato fayuki wangan haa maɓɓe. Doole on sey to goɗɗo andi huunde man nde o wara o seeda dow maare. Naa non o ta'a fewre tan, ngam o yi'i woodi mo ɓaŋi debbo mo o seeri ɗo nder maɓɓe, sey o wara o seeda dow fewre heɓa ɓe torra o ɗo. Tigga mo fursina. To kanjum ɗo Annabiijo wi'i ɗum tan waɗugo ragare zamanu. Goɗɗo mo anndaa ko ɗume ma o wara o dara o seeda dow fewre ma. Daga ɓe seedinay mo o seedata. Nden bo ɓe togan ko ɓe hebbintaako. Ɓe zamban ko ɓe hollintaake. Allah reenu en. Yu'allimukumullah. Inji Jawmiraawo wi'i Allah ɗo anndina on masaliha, maslaha kuuji, umurikum, fiijiji mooɗon, halun muqaddaratun aw musta'nafun. Wa yu'allimukumullahu man ɗo, wa bolle on fuɗɗiti. Wallahu, Allah, alimun, annduɗo, bi kulli shay'in, kala huunde fuu, walaa ko o anndaa. Allah fonndu en be sawa.